Ia tuna naseng Andri Guruta narik kolok kima kesing lakai takna nomor di tapa kesingi ia naritu harus ki saling menghargai. Tak hargai ina lakai tak, hargai ina sepusen na lakai tak, hargai to ina matuata nasabab. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah ila akhir ayah wa surah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah Siti Najai tay makokwe Bapak Ibu si mata syukur mapoji larifam Allah Ta'ala diengkana ia naritu makokoe itanga-tanga urane geretakna taunna ia naritu Solo. Dalam hal ini Daswan ST sang pemilik senyum manis barat nak kena je selo si Daswan dia tengah atau maselo. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Makoto ia naritu narekoi tangga-tangga makun re cantik na tauna kecamatan Tempe. Dalam hal ini Makawati S sang pemilik bulu mata anti badai. Cantik najib Makawati. Makawati tak dampeng kak nak lokak tanaiki tak puji tengok madaswan. Iya, Makawati, aku tahu je balik dah suami lo tulu kan nak tertekil kena. Minta tolong nak. Iya, sini dia nak ya. Iya, maju nak maju. Subhanallah, coba nak hadap ke sana nak. Iya, Daswan isi depannya Makawati. Berdiri. Tak menjadi lo kipasta. Simpak kipasta. Nah dia itu je sama belum aku sih baru tujuh beda. Maka maju sedikit. Iya. Maju sedikit. Iya. Coba Makawati letakkan kedua tanganmu di pinggul Daswan. Wali-wali. Kedua tanganmu. Maju Makawati. Iya. Kedua tangan Daswan diletakkan kedua pundak Makawati. Pundak. Iri bilang bos. Coba Makawati hadapna sama Daswan dengan ucapan Bismillah cium kening istrimu. Ayo Bismillahirrahmanirrahim. Ayo silakan Makawati dengan Daswan duduk kembali. Daswan Makawati ini minak bahagia iruyawa kirim mana bitona. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nayaki Daswan ia tuna Daswan andaikan tuo manemovi ia naritutu matuata makoto ia naritu Makawati agak nailau ia naritu segetu matua dari keengkai mapa boting makadai nasa segetu matua kasih puang tak apa pada alot ia naritu Allah binengan anakku
pada ia naritu kalau kue tapi ajak na pada ia naritu terbue magai ia naritu terbue daswan itaruh nih bu engkatul situ bekas-bekas oke daswan magai ia naritu terbue na ia tu terbue na pona ia naritu maka macening tapi ia naritu pak tepue nariko tengana na tepue mapamulani malawi-lawi sisena engka capak na tepue engka ni ia naritu maderi macuka aga betuan nana mekawati tanya ia rona harapkan tumatoata wedding amani si pupurang kipak kaju sero si bawala kaita ajak na mula-mulana bawang Allah binengeta maka macening si gandeng na si gandeng liwa si kak dona tapi engka to tu boting tak dampeng kak dipaksa patok beni tak na tuju aku macuani na itala kaina mapamula ni kolo imatindro la kaina aga nasen aku rono suali bapak na majak laona bu ibu aku macuan ila kaita iya ro bawa tapau makada puratoni malolo ye geje lau kimarena ko tuli malolo la kaita hadirin wal hadirat rahimakumullah na yakia mekawati aga paling naseng ia nartuse dia tu matoana tena podo pada ia naritu kalukue magai ia nutur kalukue daswan ia tu kalukue daswan aku maloloina wih manyameng yebu es buah aku yebu na es buah ia ro kalukue daswan mekawati apalagi pelesoi makwe masapuk dak guys si senaan kasih macua-cua kalukue nak daswan subhanallah naik busi tawe palisa Muhammad Rasulullah liwat ni kesina aku ya palisa napa ya ya naritu kue gulung kue agak senak dadara we subhanallah semangat nak apalagi pasti bawa kopi santung apalagi ko macoa ni kalau kue bapak ibu pede napa ni yang dari tuma kesing magai maka malunra ye bu santang makotoni yang dari tu idik nak daswan mudah-mudahan na pede macoa matu beneta pede napa ni si poji makoto idik mekawati ajak lalo nama keda macoa ni daswan baja sangaje na pangelok ni tasalai na sabak magai iya ro ipikir makeda nareko malabine tawe wedding amani amate ngepapas sarangi tawe amin ya rabbal alamin tapi tak dan pengekat dibu engkato ngetu urane aga naseng manuje Ustad Wita beneku mapamula ni malusa aku malusa bene tak nigal lusa ini moto aku deta melot temite malusa beneta sekali-kali bawa kokop salon bro betul tidak bu oh jelas apa engkau itu hatu urane liwa sekek nak kikiri gelam paku jang batang pura mak balu gabak le namo total kantong mana duit nak degagan alengi benena aga melok nanasu beneta aku deta lengi duit betul tidak bu atek memang nibu idik wewa makokoe apa ega memang hatu urane lo bawa mimak bene tapi dek nalo nabalancai benena kacian delo hadirin wal hadirat rahimakumullah tapi engka tapi nabu namun apa kata niki duit ya rola kaita ajak to si belana dek tai seni nomorok na duit apa engka neto hatu makun rai pacapu deto gaga makun repa capu koe si aga iponcingay duit kilakain na si aga capu joka na pa sa wi kay cantik to ite daster awi coba gara lo kasapa-sapa matan ratu kan ka makun repa capu tapa mayro tu tapa na koy tujuh mata tega ni taon na
hadirin wal hadirat rahimakumullah. Akan tetapi Mekkawati ia tuna naseng Andri Gurutta narikolo kima kesing lakai takna nomor sekdi tapa kesingi ia naritu harus ki saling menghargai. Tak hargai ina lakai tak, hargai ina sepusen na lakai tak, hargai to ina matuata nasabak mega makokoy manitu lakai na tonga bawa napoji tapi dek napoji keluarga na lakai na padahal tak dampeng ka iaro manitu engkatoga manitu makurai manitu urane tidak mungkin bu engka lakai tak makokoy narekode gagak matuata nasabak ingka na mitu matuata na engkato pubene ki makokoy betul tidak pak? Apa engkau memang hatu makun rai nasa mani mamaru si bawa matuana si sena joke bulana matuana wede mana nai sengin micang icang moki wasebe pako joke ki bulana matuata la seke geje si sena joke bulana matuana dega kana tibi namo be pamana we si sena lo ilesu Muhammad Rasulullah mak jujun ni berre makape makalefe ni manu engkato ni swali otinna la ilaha illallah maka datosi ka iya wasen iya roidi iya naritu manitue narikolo ita salai bolana matuata ponci ngemi kesehira matuata dicelak namo silampa ibu nariko tu 5 jama kitu matuata asal lo ita salai bolana maka da itu matuata wih kesing aja manituku iya to nama cantik iya to nama besar wih napoji topak nalek berita silampa maka dari matuata wena baja sana dia nak kau boleh magamaga-magaku engkau tu nak galuk kuro capak nanti ku ngetawamu dah subhanallah tapi sisa nak engkau manitu maka seke engkau topak tu manitu joka bola anak matuana ia topak ia apa nama picak limana narekolo iman re la ilaha illallah misalnya sesematuata ale nanapan nikah anak nasi bawa ini magai apa engkau meto hatu makunrai ibalukan di dar ibalukan di galung napai pendek make ega duit sisa nade gaga buat na agaya tong bawa napu napaliwa jemen na kibolana petu ngeso pendena dek negara bisai tak dampeng kamu siapa tahu ini tunjuk tak dumpai tu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Yang kedua ada melo ipa kesingi nak daswan Mekkawati ajak lalu nak tak sombong kepada tak rupa tahu dina ajak lalu nak tak sombong apa engkau tongo jetu tahu makokwe la ilaha illallah nasi sena aji baru naseng alena apalagi engkau tona nafake iya lalak napai tamak baru gae nasaba engka nasek genona salah keno ni jokana la ilaha illallah bahkan engka tu patu makun rai aku engka na nasupotono engka ni yolona be pamak posara padahal engka na be pakasi yolona nasaba engka si potona nasel rapapaitang iya si Roma belai na kau la ilaha illallah ibu tak dampeng kamu maka datosi ka iya namombok dek tak pakai mana ngigeno tak 3 kilo aku na ita Maria semetoki tahu maka da itu tahu wih dek mitumbok na melok na pake aro tapi na motobo tak pakai 3 kilo potota tapi na ita Maria wa metoki tahu maka da itu tahu wih na inremira salah cek dek maka dek tadi celok ngira pak nama tandrang ngapu situ pak kecelok nama ke bakun rai dek nalo mak bisa penek abak nakal negara uai magati Bali dan yang paling terakhir daswan dengan Mekkawati sabara kina menghadapi segala ujian nasabak magena
dek tu gaga tau pura malabine dek gaga persoalan nah persoalan mah pangiwaki baja sanga dia itu wajar-wajar saja dek gaga tau pura malabine dek nengka mah pangewan namo cek dek mua cuma magami engka tau maca magai nareko sementara mah pangewan nina engka tau polena na podak benena matu pasti lanjutkan arok tapi engkau meto tumakun la ilaha illallah pede engkau tau polena pede napatoni na nak lakaina pada sisa timur napa berikan luku solange astagfirullah. Oke, demikian yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan dan mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah mudah-mudahan Daswan ST dan Mekawati S menjadi keluarga sakinah mawaddatan warahmah wedding amani pada lesuki yang itu 9 bulan yang akan datang pada reki mapain reto jang amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Ya Allah, jadikanlah pernikahan Mekawati dengan Daswan ST menjadi keluarga sakinah mawaddatan warahmah. Ya Allah, bimbinglah langkah-langkah Daswan ST dengan Mekawati S menjadi orang yang beriman kepada Engkau ya Allah. Ya Allah, nariku Engkau hadir makokwe Engkau kasih persoalan keluargana, persoalan naki masyarakat eki pada rupa dan rupa tahu tak alengi kasih jalan keluar wedding aman kasih mas senang untuk beribadah aki idi puang Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sampai di sini makan terasi. Cukup sekian dan terima kasih. Sayur bening, sayur kangkung, sayur kol, sayur pepaya, sayur nangka, sayur tumis, itulah nama-nama sayur-sayuran. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.